Belai khairok susuhai ni hai te kaisa mangpri kasawi phaika chini kokmawo Bishal de Burma khoroksa chirai blood cancer majagui tabok sa khamnago klaijak cancer sa khamnago sathai klaio sini o hani soibo sabarograp samung nungmuni simi bialiya salsamasa khe salsamasa ya khaibai haba hukba khailaibai tongui sudano khaksama malali ma phabu sarokno jotong khaibai naikoliti saka hingke ambu sarok samung kaham nongmung kaham kasu kaham mayani bagai bemaro kalayo a bemaro bohaino belai kiri sengsa bemaro blood cancer belai kiri sengsa bemaro no khobjago mohaino haini haitai kaisa kokma korbo bisini Bishal de Burma Rabindra de Burma ni busla tal thamromui blood cancer ongi tongo eba manjagui tongo abono no khasori manliya khaiwi dofram khai samung khainai anarchi devi tripura song boni pal songbai khaiwi Rabindra de Burma ni busla Bishal de Burma no je mansak chubana bagui saitoglai kha sa salo naw naw thangui lama thangui dugan pado thangui je mansak lukroni thanio mukti ki klaiwi koiwi kha Bishal de Burma ni bagui mohaino lukrau bahaino borokni mukti na nogui mania hingke mania khak sangbai roirho piaba je mannai khoksa masalesa yapare holaikha mohaino belai khairok sengsa o hani soibo sabarogrok mase amanungya simi bai thagliya bemar hamya bai koplokjak tui kaham manungya sa kaham manungya mohaini bagui jepapano bemar hamya bai koplokjak tabok troni thanio I news nengui koina musugo asraino subana bagui je mansak pholokjadi thui nangui tongo A positive cancer hospital tabok klaijak o video ni description o bufani bumung tei mobile number rojak Bishal de Burma norok jotono social media ni bising tino khna bunkirai parani saut korbo ke botini onko tamhnai botini blood cancer manjak ke bini bagai seng ja pharimani ja mamani seng bazar hopa tai para guriwoi je khoksa khongnei engthon je saijo khainai bo khaiteng kha ganang rok hinai seng tini bini bagai help chanlaika ke aboni bising tei seng tini chini bukhok song rok logi rekha ke satung no satung hiawe tini seng dipo langiri leinai ke chini jara kha ganang rok bono help khaimano bini account number ni bising tei social media o bini account number rok reja ke bono je kha ganang rok je chobana musungnai rok kisa bono help khaima ke sawo tamni ke belai no bini saksori belai no riksungui tongo bahai no saimiya ke aboni bagai joto chini takok tai bokok chini tipra sarok chini 19 dofarok bono kisa misa choba mangke janai hinai ang jotono koijawo tai